Okay, may gabi sa tanan no. So mo naami karon diri sa among lugar, munisipyo diri sa Sigaboy, Davao Oriental guys. Nindot kay guys ang maong plaza no. So ani mo diri malingaw gyud mo diri, daghan kay kasuruyan. So mao ni ang munisipyo dito sa unahan na pagyud dito Soroyanan guys no. Pero diri sa amin ani no. So makita man ninyo ang palibot no, puno sa Christmas light. Okay, so kada punuan na siya mga lights guys no. So makita man ninyo na diha guys oh. Okay no? Puno gud siya. So mao ni ang munisipyo namo tuara guys oh. Tuara. Okay, Davao Oriental no. So thank you for watching no. Ulit kog follow and like sa akong page sa YouTube. Thank you so much guys no. May gabi sa tanan, dagan salamat. Okay.